Flybe, cara alami redakan ngorok. Flybe punya sifat antiinflamasi yang bisa membantu mengurangi pembengkakan di tenggorokan dan juga bertindak sebagai pelumas alami untuk saluran pernapasan. Sehingga Flybe bisa membantu meredakan ngorok untuk si kecil maupun orang dewasa. Cara konsumsinya gampang banget. Untuk orang dewasa diminum 3 kali sehari sebanyak 2-3 sendok makan. Untuk anak-anak diminum 3 kali sehari sebanyak 1-2 sendok makan. Tenang aja, Flybe ini terbuat dari madu asli yang dipadukan dengan herbal pilihan kok. Jadi nggak pakai kimia-kimia. Apalagi madu Flybe ini udah aman terjamin BPOM dan halal MUI. Jadi nggak ada yang perlu diragukan lagi ya. Order madu Flybe sekarang juga.